Ayyunti ahliino kee tookobiin leeda itta itrol Samara Logi magaalah Diinissok fayyale miraahinu, fanti miraahinu kee gubi miraahinu inki hellegeytimak logi footimal walal gudgud asaaki hayro gedsen. Samara Logi magaalah Diinissok naharsi sacal Cali Maxammad asiyaytu ta gudgudul. Eeda hadoy keytiki Samara Logi magaalah haddebnala nassakattehna ayroyta Kurammarine haddebna. Abara hanani hinan kaadullayisaka. Lexe hayto haddakat haddebna tamato aytahtan dooro. Ma gurram naysu bicnah naninke Samara kee Logi magaalah haddebnal leeda parti fayyelehtan kaadullaysak dimmo bahtak gidehi. Ta miraaxin cammarsintahtan taamasani. Tohinnah nawwak kaadullayisaka elle faddintannala kulli mirah awda ila kantiba fanah enihi miraaxinni elle faddintanna dingi xidde kaatekeki Samara kee Logi magaalal tahkehtanihtan dooro elle faddintahtaninna saayige salam kitalakkele hiyyanamay. To hiyyanah enewwaka kulli miraha isi duktuma bahyawa. Anu mannalani, gurah mari mannaliyani, anu mirah isa anu matta kaadullaysak mannaltani hintahtan mabla elle duktahtan handaga hiyyan masaaki handagay. To duktuma ba kaadullayisaka elle faddintannal kaadullayisaka anga xalluku leeda parti elle faddintahtaninal taysuhu yangi xilleenin kaadullayisaka dirgi leltani hiyyan. Ahak duma Samara Logi magaala elle suktehtan weelo inki tassitnah nantiyay. Tasa kullenani hinan handagal suktehtan 01 awdaakkalihimi. Neh edde kuuraanah en waqtitte kaadullayisaka hiyya inki kassitnah nantiya hiyyanamay. Ta saacati haddata namma magaalah Diinissoy baxraw dagabat hayya haynehi leeda parti kaadullaysak ta dacallehtan konnabnani habta ta dacallehtan konnabna kaad Samara Logi magaalah texee hiyyaha. Elle faddintannal kaadullaysak yangi xilleeni, a magaalal kaadullaysak, a magaalah dadalbisu helleyyuwah yangi gedsit kaadullaysak fiirisna, fircawan akken kaadullaysak ne dirgihtanini inki miraaxinnuk naadegen faddinta, leeda parti hadoy keytik kaadullaysak naadegen faddinta hiyya. Took lagal kaadullaysak kulli dacaalay, kulli awdal takku aytahtanihtan kaadullayisaka sooloolaan ileehi, waqti kaadullaysak yexeeni hiyya, ki malafkan yexee sugnehi, wo aftana elle faddintannal kaadullayisaka afkar rakaakay leeda kutbeh murat hirig haynehi, sarittey, sartana yemaate hiyyay, elle faddintan cadmecehtan gurrala, aftana kaxxubi haynehi habnu aynahna nantiya hiyyanamay. Tooti afkan yexeenih gide araxal dixal suggannehi. Naadoyti takku Samara kee Logi magaalal tanihtanihtan ummattaya leeda parti cokoolta hiyya inki eddetan gelehtanihtan soolo aw stadium ilali kulli magaalal kaadullaysak salfi gurrala sakaddi wo saacati edde abnu aynahnan xaabit kinni sabbataha Samara kee Logi magaala ta waggeytehtan xeelo kaadullayisaka wodir edde ta duurehtanihtan kititteyani waytaama ta makkacuku tahak biso kaadullaysak leeda parti elle faddintannal cokolla haynehi Samara kee Logi magaala dooro racte hintahtan mabla fiirisah yammaditteetateniki leeda partikka hananu doorama nuntinamol takkehtanihtan dooroma tanay leeda parti dayoysinnaani yammari leeda awlisaa hiyyanamay nabbiden faddintaa hiyyanamay. Maxay Samara kee Logi magaala xaddebnala isi hisdictahtan magaala kinnuku is dayootan faddiimak tani hintahtan mabla baarnuk tani himmaya wo mabla inkikke gaxissa haynehi Samara kee Logi magaala leeda parti dayossehtanihtan adoytiti wo adoyti takkuway nanu doorra doorsisnama leeda parti ane wayte kaatekeki ta miraaxinimiyana Cali Jappaanimiyana Gersi Marimiyana asmatahay tonna lidigga haynehi leeda parti elle taysu aytahtan gulgulu fidisnam faddin taahiyyanamay. Kalaha saayiki salaam caagidi, nadaafattah caagidi, baar nukkaa dullaysuk namma magaalah sira askiyaaj caddifnala, diggeluk ninni magaalah caddifnal, ninni magaalah saayiki salaamay, nadaafattah taama, baar nuku, elle faddin tahtaninnal macay. Awdal miraacinuy, inkih yan miraacin inkih takkeleni sabbataha, kulli miraacin kaa dullaysak madaba hilleni awdutanihi, kulli makaftittel kaa dullaysaka, tasaacatata, badhaabadh sadeehtanihtan ummatta, logiyake Samara magaalak addal geysi. Tasaacatay, saayiki salaam tasaacat dacriso inni kamaaten dooroy, badh sadeeh yammal cuggaaniina kaa dullaysak nadda culak yamaateeni, garciino kaa dukciini saddeetimaani sabbataha, baar nuku elle yangi cilleeni, miniisha kaa dullaysak guutusaana, diggoysaana, elle faddintannala, qaxananu miraacinuk dabbahaanama, elle faddintan nangi cille, gulgulu gacanam faddin taahiyyan, barmoriyo, gabbageyan. Takkel kaadu badhaabadh sale maglab leela elle geytimak. Ayyunti ahliino ke tookobiinih leeda. Adcuku dooroonuh ummattah aynababat ke tuccubus farmo tatuksen. Asaaku akkelin ohna nim akkahiyyeninnaha bessat caddo. Kulli caddo leni heni hemmari, asanat takke tan, dooro salaamah takke, dimokraasi gital takke, illa caboho leeda, illa taysi, hadafni. Tohiyyanama, sirime salaama labakay, dimokraasi labakay, buram mari caddo, buram mari geysisakay, yihne nan katay, qabale caddo, qabale ummatta geysisaka, ummatta, ekkali mari, tana habuwama, nanu, abnemi, sidi hasala, darootu, yani, wo darootu, tabaka, abnemi kahay, abnam fannanne kaha, hatu geysisana. Ekkali mari, tanaha, usub fahsi, habinu ne do, kene kiya. Nanu laakini abni mahay, abnam fannama hatu geysisana, ina ka kayya hatu. Korte nuku doorat kini no nisabataha, kaadu halakne terala, kulli nahar salaam, akadi gusran abnam faddinta, dooro kaadu dimokraasi nisabataha takken abnam faddinta, may sunun program faddinta, iyyanamay, tohulu, uraade mari caddo kitta geysisak, caafat mari caddo kitta geysisak, taama hara caditta geysisak, tayseh tanihtanimi, tasaaku, leedak taysimiya saacatala, abaana ani wayta, dooraana ani wayta nisabataha, itta dabbahaynihi, inki fayni. Abna gittahama, program aktiyakteni, taway, akahiyyeninnaha, buram mari caddolu, saahikunna program bahaynihi, ille wala laya hiyyanamay, kaadu maraka, kulli num koona nunne geysiseki, mango hiyani yammari, nanunne miyyam deysita. Mumkin nuku, kuwa ka abnah inna nimiti kulli bisihi hadafni. Dubu kam manne hakke tuna ufu shahu nu bahana manne ya kulli num farmoni duk genda yehi, asaacatala, mango tacbiteni, mango tani, inki kulli sukkete, inki naarigihi, ila hisab sune. Laakini, wo, duma farenna tu sukkayta saacatala, leeda barti beytahtanihtan masmara, nummatta yanfici, ne yanfici, nanu kaadu asaaku, asili hasanati haddata, badhaabadh sale caagidi. Badhaabadh sale caagidi, duma aba qallal usbe wayne naniki mangon tekke menke taarige. Iso hayya hayniti, aaneke, cuggaani farateni yan tacbi, caddolu, gennena caddo taarige, ne report te taakus minno duma nan. Laakin asaaku, laxtan ke sidi awda, si koona dacaari hinna tani faat, isi ni taamalla kuke, sina rabta. To haftani keki, mangohtani hi, magide sanata kuwa bani aadam tiki ba, afara kile sole he la saaku, ura daffa, sa'il la, ura le daffa, abakasa. To mu tari la tibi, ya la tibi. To haftani keki, asaaku, usubuk tamaatu waytama, inna ya, ede tacbi me. Sukkehtani dablu saan mahiyan. Inkata, iyelle he, ma zamba biya la pasu. Fayye dooro da yoyehi, iska sama binna iraagi, iraagi, illa cabos saaku. Ya stadium sinan da cabos sahihi. Aliya bai. Sini kal hel yohi. Nahar sat yo dokteni, isi hayko hadda su da yohi. Koo sanata inna beeni. Inni faddim mataamasteni. Namme atoo adde doorteni. Inni bula faddim tama beeni. Tawa yoo doorteni sinima beeyoohi. Tawa doortu ay tannu anu harsadda tatu si hannamma ta sini tatu sinehi. Nahar si koona sanani si taami tene kama si koona sanani si bula mara taami tene. Tookin nuku yoo doori taran sini taysehi. Too wacdi inkinum raa'in lakkaatu. Leeda maango sanata, dirigit caddu maango sanatu sukke inki naarige, woo hinnammaya sidiiha sanata leeda caddulu, baalo caddulu tambulle, tambulle, maangon teke. Sina maangon teke. Too haktani keki, ta saacatala leeda kelle turani kaane wa itaami sabbataha, kullinu isi bula mara geysiisa, isi safari mara geysiisa, isi taama mara geysiisa ka, inki mindi cannihi, dooro salaama la kahtakkennaay, dimokraasi la kahtakkennaay, maysolu leeda partaa kahtasossannaha, inki nangi cillen faddintaah yaanamaay. Assalaamu calaykum. Asaaki hayro darhen fanaha, asaaki hayro manini, gaftayni hay sabsabani, toobo kiinuke, inkittiino waqsiisa ka bulammarin, leedan misuna bulammarin. Tas cassehtan, asudun min abu kun, koo yaanama, leedan misuna, leedi kadafa, bulammarinu, inkittiino, saatalaku, maangon oytittena, ayto oytittena ben. Nanum ninni fana, Ninni ummataake, ninni elle nandari fala, taka bebe nan fadi kala ya, mara ta aksamai, toomu tablen ni fala, taka gersinna. Gers, kakolu akide, ani idnan ma kakolu akitata. Gers tei, ani wayni karo ata musuhi iya, xeelallo waya maxaya na media garawa. Merca, waqti, waqti ka ya dereni, leedan misona, aka doori wa ta sakke kida. Leedan misona, aka matara ye. Laakin hoo aka takkeni, asa ko al abran kana kan, le ya ito dooro ka ni wa parsa. Awa ka ka ikan kita dooro ito ya leedan misona. A dooro, ini kaito, afu le alam abul bakin pada misabata. A doorotu mahadaf takkeni pada misabata wacdi, nanu sademnu. Ila, nek tumala, na bomti, nek me'es dan tangkalu, nek wala saksuniyan gersi tekini, Ethiopia min arugen, ni sa'at kaadu, ana alle borgoranki, ana alle kooka cano, inkittiinoi, kooka cano baysa tan bintuku, gey hayni, wali ni, dooro ayyam daha nama ayyam daha yaanama, inkifaat edde matre yaanama. Oy, inkifaat edde matre intaha, barabar sa isni isi faydi ki, aku faydi kusa mara kini bisa pataha. Dooro amenno, insha Allah, kaadu ya ini inta xelem mai, cad micin al cali leya tara, cad micin. Ninne caddo nan dabbe wacdi Samara Logiya, ini kayto magaala, magaala Diinisosaya, Afar kakiya ini kayto magaala. Aka magaala Diinisolu, cad micin nan. Salaan keessa tata, salaan keessa xagiki, to edda be kala. Salaan keessa ya ka tute kode kala. Barabar sa xalite Arab kapsula nu border na xasnahay. Aga bukke butte gidi sirikeni, aga bukkadu, barabar sa lele teni, barabar sa border teni, Samara Logiya katama. Gersi katamomi, nucus katamomi, caddo tani, gersi Samara Logiya caddo bogina na wacdi. Aka tama caddolu, faddima yan salaan keessa ike, faddimta tan kadre ke, ninni ke, ninni ummataha, calay tabuk lutu ya ini, salaan keessa yala, ne caddo doori, takke tan dooriyu, nahar sifri aw, ana kina ni ya takke ni sina agita hay. Xiggilak Samara Logi magaalak. Leeda parti sacal Gifta Cabdalla Cabdu leeda waksiisa kiyyemih. Leeda kah tanmih nahara kay Samara Logih ma. Leeda nahara kah tanmih Samara Logih ma. Maxaa yattaniti, inek sas taha, Canfara kah nahara kay industry park. Yen fakkime, alhamdulillah, industry park fakkay, ele sina, ele Tah bahtam leeda. Nek president tanimi leeda bahtanimi Abiy Ahmed Ali, toh kinise bataha, tabaru miraacisan leeda kinise bataha, leeda bisom marcoke leeda dadalaha, inkih talih yangiḥ fardimtaha, inama kaadu Samara Logih mata, away tamahtihan dooro kaaduku, nagay nugu sugdatehi, kaad inkih nebiici, 20 bilaha nebiici, toh kaad inkih kay hinna, kaad kaaduku goosa atan, kaadu cidana, gaxsana batan. Kaad toh yangiḥ. Toh ta kafari maxaa isin kamartini, muran mare, adu leeda. Kaad te yacni toh kaad kaaduku raacisana kasi ina toh dooro sa kaaduku, ana, inki kaad gana undana. Toh kinise bata dooro saata, leeda, ne kasta kaadu kaad. Ambolu fena ambolu. Asta argo amara ne ambolu. Toh kinise bataha, leeda lakini, Canfara kah taysi maka. Maamul iso ga habal kaatuku, diini kitane takmiti leeda. Diini kitane. Sina mita muslim. Canfara kah wala agara su, makana sina agara su. Kari ati kangi miraaxin sabata, sini ka warsamayo. Leeda kah taysi Canfara. Toh kinise bataha leeda, bisom marxam dadalaha, ittalih nangiḥile, leeda bura marxam ittalih nangiḥile, yamaati an dooro kaatuku sugdanehi, away insha Allah asaki, Kamiisi, xaada kadda, salfi. Xaada kadda kin xijaar xisisan. Toh kinise bataha kadda xaada, insha Allah, asabari malis hansin heno, social kaatuku, nagay gurgu sugdateni, sini warsi kaatuku, xijaar xisisan, sini seexo abba hansin, kursi gadda, gadda. Gudgud ella xabol naharsi sacal iyyemih asaaku nas nesse kedde gudgud. Cagitak Samara footimal akkelem as xassuk. Samara footimak naharsi sacal Gifta Carrado Ciise kaal tabse mascuuliyataka tannah iyyem. Allahu aclam. Awday, tapi betul miraaxin fentahay. Asaaku, kafal abbahay ni doororaka. Samara Logih albarsa ledi. Maxay? Dayyoten kinni maraarge kalaka Logih altanki kabalehi. Barke lo cubin kurrahayni. Bar kena kemete yanam kali Samara Logih alay soh fardimta arduku. Barke lo cubin kurra Canfari no bori tanta kunya ta kulakeni. Magaalan kigabu, elle fardimtan bisite. Roh apna kaadu abto ay shamsiya. Ahak man calaamatu. Kulli awdah xadduru, kulli makafte xadduru, kantiba kida makafte fanaha. Ii talli, agi talli kinti hammarara dan ii asaaku. Edde edde kaadu laka. Parte heni heni hammiraaxe caalamak ni caalam Canfar Cafara kaake xadduru. Likihi. Cafar Itobbiya xaddu, Cafar kaadu laka yo kulen jacme miraaxe. Bilsiginna miraaxe likihi. Asaaku semeete dan dooro. Cafar kaake xadduru, cilmu xadduru. Aha kafal abbahay ni doororaka. Kayse kama dooro ya kabra yo, ya, marxaba. Unka cafate ni ka kaasani yahiya. Asaaku, ala program haya haya. Samara, ina Logih kifle katama miraaxin ke dirijit miraaxin ku kaddam kula lima fini beera kaadu Samarala tanna leh tani tani tana lacin ku haya haya ni ko xaqqanaha gulammarinu kataysiinu. Samara Lugela Qalami. Qabilnu Lugel Samara Lug kaadu tanna habba hayyi. Tayseh tanimi talli qabilnu mabla juhran tirgat. Kullinu farwo keni kubur selehi, masa kadale kubur kantiba Ali Muhammad Asaitu, ilmi selehi, farwo baka Hassan.